Azul fell-awen, am akka tettwalim dagi, la Tizi Uzzu. Akli Belqasem plus exactement. Imezdaɣ n Tizi Uzzu ffɣen-d akk, umi slan acu i yeḍran akk di Larebɛa n At Iraten, deg At Dwala, anda twalam times texdem ttir. Imezdaɣ n Tizi Uzzu ffɣen-d merra, akka tettwalim. S ṭumubilat-nsen, win yesɛan aman yefka-ten-id. Atan seg ṣṣbeḥ les convois, Larebɛa n At Iraten, ar At Wasif, ar Micli, ad sen-ssiwḍen aman d wayen xuṣṣen. Tiwaculin d-iṣubben dagi di Larebɛa, deg At Dwala, ruḥen-d dagi Tizi Uzzu, ad s-nini belli llan les hôtels qui sont mis à leur disposition, ad ruḥen ad nsen dinna, llan même lɣaci dagini, ils sont prêts ad ten-awin ad ten-héberger. Tanemmirt-nwen. Aql-aɣ dagi srid Tizi Uzzu, Akli Belqasem exactement. Donc dagi les jeunes, ils s'organisent pour acheminer de l'eau, donc pour les régions sinistrées. Denrées alimentaires, aman, tettwalim ttaččaren ikumya. Ar Larebɛa n At Iraten, s At Wasif, ar Micli. Am akka tettwalim, mobilisation générale dagi Tizi Uzzu. Am akka tettwalim, donc la solidarité s'organise dagi Tizi Uzzu. Donc ffɣen-d akk imezdaɣ n temdint n Tizi Uzzu. Donc pour apporter de l'aide i watmaten-nsen di Larebɛa, deg At Dwala, deg At Wasif, di Micli. Am akka tettwalim, ad ssawaḍen aman seg ṣṣbeḥ i wid yenṭerren. Ad d-greɣ tiɣri i les commerçants n Tizi Uzzu, neɣ wid yesɛan aman, akka ad ten-id-awin ar dagi, ad ṣubben ar Akli Belqasem. Comme ça, on pourra les acheminer à une localité-agi. Dagi d Akli Belqasem. Dagi Akli Belqasem. Pour apporter des denrées alimentaires, oui, ça, des denrées alimentaires. Aman surtout, aman, aman, ce qui est urgent d aman, aman, win yesɛan ṭumubil-ines, akamyun. Et les familles, justement, i d-iṣubben i tudrin-agi, Larebɛa, At Wasif, dagi Tizi Uzzu, llan xemsa les hôtels ldin justement pour les accueillir. Donc il y a le Concorde, Izem. Mi d-wwḍen ar dagini, en tout cas, pratiquement tous les hôtels fetḥen. Atan même llan lɣaci dagini, ils sont prêts à les héberger. Voilà. Zuzret l'information. Les familles. I twaculin, justement, i d-ittṣubbun si tudrin-agi, ila wanda nsen, ur netteffeɣ ara leɛqel.